Ja teine koht siis saab õiguse esitada Eestit rahvusvahelisel võistlusel. Mr. Grand International. See toimub juba detsembrikuus Panamas. Ja Jevgeni siis on õiguslik esindaja, Eesti esindaja sellel võistlusel. Et jõudu, jaksu ja edu. Ning Eesti suvemees 2001. 2021. See tiitel kuulub Indrekule. Tere tulemast! Tere, olen Indrek ja elan Tallinnas. Millega tegeled? Tegelen muusikaga ja jõusaali treeninguga. Ja kirjutan laulu. No nii, härra Margus annab üle piduliku Eesti suvemehe karika. Ja sinna... Suured tänud! Eesti suvemele kuulub ka tiitel Mr. World Estonia 2021. Ja Misteri Sall, Eesti sümboolikaga Misteri Sall. Ja alustame siis autosustamisega. Ja meil oli 2 ja 3 kuu jooksul palju neid osalenud ja oli interneti võistlus finalistid, neid oli 8. Oli interneti hääletus ja žürii otsusega koorus välja top 3. Aga üks neiu, kes siis nagu osales ositi meie võistlusel, et tuli alguses castingule ja siis pidi õpingute pärast sõitma Eestist ära ja ei jõudnud finaali fotosessioonidele. Ja see neiu on Veronika Afonina, et me palume teda siia lavale. Ta oli väga püüdlik ja väga tubli noor neiu. Ja me kutsume teda siis Eesti suvepiiga 2022 top 10 finaali. Et ametlik siis sertifikaat kuulub Veronikale. Ja Viking Beauty Secrets on selline meie ilupartner, kelle lõi siis Eha Urupsalu. Ja ta tervitas meid kõiki Ameerikast täna videokõne saatel ja... Kõik kingitused täna on Viki Beauty Secretse poolt. Annab üle Adriana. Edu järgmisel aastal. Ja Branchee. Meil olid siis finalistide koolitused. Et meil nüüd järgmisest aastast juba see koolitus läheb laiemalt. Ja aasta ringis, et kõiki, kes nüüd on saanud tiitlid, me koolitame Moe Studios Branchee. Et seal tulevad kõndimistunnid, keeletunnid, stilistikatunnid. Et 3 kuud te saate tasuta Veronika seal siis osaleda Branche tundides Moe Studios. Et edu, jõudu ja jaksu. Aitäh! Ja. Nii, ja nüüd meie tähtsam osa. Alustame top 3. Igale neile on üks rahvusvaheline võistlus auhinnaks. Ja me alustame ühest sellisest väga õpetlikust nagu võistlusest, mille nimi on Face Beauty International. Eesti on saatnud juba sinna 7 aastat neidel ja Adriana näiteks tulemus on kõige parem. Ta on teine oma kategoorias. See toimus võistlus Filipiinidel ja jätkuvalt järgmine aasta 2022. See võistlus toimub Filipiinidel siis, kui avanevad seal piirid. Ja selle tiitli Face of Beauty Estonia 2021 saab neiu nimega Carmen. Carmen Marieta. Ja
Ja lisaks sellele on meie Ameerikast pärit Viking Beauty Secretsi firma looja Eha Urbsalu valinud Carmeni esimeseks Teen Viking Beautyks 2021. Teen Eco Estonia kuulub neiule, kellel on juba modelli kogemus ja mu iludusvõistluste kogemus ja selle rahvusvaheline võistlus, kuhu nüüd sõidab Miss Teen Eco Estonia, toimub juba Egiptuses detsembri kuus ja kuupäevad on teada ja see Miss Teen Eco International võistlus on toimumas ÜRO egiidial ja Eco meie maa ekoloogiline seisund on hästi õrn ja abras ja see võistlus just paneb neid valmistama ette ja midagi tegema reaalselt oma ekoloogilise nagu keskkonna jaoks ja me mõtlesime žüriiga ja otsustasime et selleks peab olema kogenud neiu ja Diana Jakobson teile kuulub siis see tiitel ja suur au esindada Eestit rahvusvahelisel võistlusel. Ja siis krooniku juurde kuuluvad ka kõrvarängad ja muidugi õrnad Eesti tänased lilled. Aplaus! Ja komplektis, selles komplektis on kolm toodet, millega saab võistluse ajal hoolitseda oma näost. Viking Beauty Secrets on just mõeldud selleks ekstreemsetest olukordadest hoolitsemiseks. Kiire, efektne ja elegantne ja me toetame ka meie võitjad aastaringselt nende tegevustes ja koolitame ka. Ja nüüd on aeg siis kuulutada välja meie võitja Eesti Suomi Miss 2021. Ja üllatuseks, see üllatus saabus meile alles selle nädala jooksul kinnitus, et Eesti on taas üle pika aja oodatud sellisele rahvusvahelisele võistlusele nagu Miss World International. Miss World 2021 toimub see aasta Puerto Ricos ja muidugi Eha Urbsalu on selle ka ürituse, Eesti ürituse patroon ja koolitaja, muidugi Viking Beauty Secrets ja muidugi selle tiitli juurde kuulub kroon, üks hinnaline kolje ja muidugi misselind. Ja selle aasta võitjaks ja üle pika aja esimeseks Miss World Estoniaks on žüri poolt valitud Miss Caroline Kipasto. Aplaus! Rahvusvahelise kogemusega neiu. Ja keda toetab Viking Beauty Secrets? Yeah.